Usikhokhe sabandla, unisodala, unisomama, unisobhuti. Unisebenzisa Sunday school mutsha. Ibandla mabeliphela. Ukukhuluma uzithoba. Ngibulisa leadership yebandla. That is appointed me when with confidence that I disappoint. Inkosi indinceda ke indinceda inkosi andizubamde ke kodwa ke kuyatsho ngimncede ngawo kuba ke 10 minutes yami angiqonda ukuthi ngifike kuyo inkosi indinceda lena ke ngibonisa ndiqonda ndifohlisa nje valo sileqile igama lami ngibilisisa kwamadikazi wabancebethe ngiyamthanda kakhulu Yesu sisiwe ngicela sikhile ke thina phaa kuncwadi kaYohane chapter 19 verse 30 ilizwi lami ke ndinikwe phana ngafunda ke ngathanda ukuba inkosi bayincede ngiyamoshaka xesha ke ndizayifunda ngicela okwesixhosa ngicela zilungiselele ngiyifunda apha e-English ithi when he had received the drink, Jesus said, "It is finished." With that, he bowed his head and gave up all his spirit. Amen. Chapter 19. Angoko uYesu wabeyamkele ivinika wathi kugqityiwe wathoba inhloko wawunikela umoya wakhe. Amen. The key word namhlanje kugqityiwe singaphinde ke siphinde sibeke ngendlela sithi icebo lakhe emhlabeni lifeze iseleni uma bese ithethi lapha ke wathethela abalulekileyo wathi kungagqitywa ngawo kanti akugqitywana wasicebo lathi xa ligqitywa but ekupheleni kwalesizini okulo kukhona enye ngalezi revived kukhona ixesha lokubana lesizini uThixo abizele yona iphele uThixo wayibizwe uThixo oqala wayengambizanga unyana wakhe ukubana siyakhumbula kuhleli kwinhlanga zasemazulwini uthi uThixo ngiyabona emhlabeni usenyanyeni kubani na ndinomthuma asindise abantu babo uthi uYesu Kristu unyana kaThixo thuma ngabawo because ngamaxesha ezinye izinto esizibona sikuzo asizibona kusikuzo because ngamaxesha uThixo uyathetha kodwa kuba khona ilizwi lokubana wena yenza is prophet you ubana siyakhumbula uIsaiah was a prophet ubana uIsaiah kuhambelana kakhulu noYohane uYohane was a witness uIsaiah was a prophet uprofethile uIsaiah a prophet isizalo sika Yesu Kristu usisabantu bakaThixo ekusindiswe abantu bakaThixo as Isaiah has prophesied kukhona icebo lokubana mina ekuzalweni kaThixo uzawuthi uYesu Kristu ekuzalweni kaYesu uzawuthi uYesu Kristu thuma ngabawo kuba kaloku nokubana nje zikhona sihamba nendlela ikhona amaginqiginqi kodwa kunyanzelekile siqhubeke kuba siyalazi icebo lethu emhlabeni siyayazi thina sithunyelwe ngoni siyayazi thina we are called to make disciples of all nations from north to south from east to west mabenziwe abafundi inhlanga basigqibile lelo sibahlalise phansi abafundi inhlanga sibafundise ilizwi sisashumayela uthina ilizwi lesithandathu basiyakhumbula kugqityiwe ilizwi lesithandathu ekugqityweni kwelizwi lesithandathu uThixo ekudaleni kwakhe izwe lomhlaba walegqiba in 6 days ekudaleni yonke into esemhlabeni wayegqiba in 6 days ufezekiswa ecebo likaThixo emhlabeni nokubana kwenziwe yonke into lapha emhlabeni sibonayo ngoku wayegqiba in 6 days so it is very significant indaba yokugqitywa nokufezekiswa kwecebo likaThixo within a period that we have given uThixo uyakunika ixesha lokubana uba wenze icebo lakhe kugqityiwe uvela in many contexts abelizwini uvela xa umhanahanisi uyavela apha kugqityiwe
wengcwele xa egqibile emani xa egqibile ukuthakazela xa egqibile umsebenzi kaThixo uyavela umana umbingele kaThixo athi ugqityiwe. Ukhona icebo ekufanele uba igqitywe kweli xesha limiyo. Kweli xesha limiyo uyakwazi uThixo uthi ugqityiwe. Icebo eli uba uyabona kukhona ukuyondelana kwezinto, kukhona ukuyondelana kwezinto kuba uThixo uYesu Kristu wayeyazi ukubana xa kwenzeke into ethile ngendlela ethile kuzakwenzeka into ethile. Bamnika ivinika instead of amanzi because they could not interpret what he wanted. Engokwazi uku-interpreta what he wanted. Baya uThixo uyakwazi ukugqiba athi kweli xesha limiyo ngeziganeko ezenzekayo ngoku mna ixesha limiyo ngigqibile apha emhlabeni. Uyayazi uThixo ukubana ubizele ntoni. uThixo umbizile uYesu Kristu njengonyana and birthed him through Maria. uMaria lowo wayeprofeswayo nguIsaya. uMaria lowo ushiyekile emnqamlezweni. ubana siyaqaphela ekushiyekeni kwakho emnqamlezweni bahambile bonke aba bebezojonga. Kushiyeke abantu abazawujonga bazawangqina ukubana uThixo ufile. Kushiyeke nabantu bakaThixo. Ukweliphi icala wena? uYohane had a chance ukubana ashiyeke ngexesha kaThixo. Kodwa wena xa inkosi ibuya kufuneka wena inkosi yazi ukubana wena ume ndawonye njengamKristu. It's unfortunate that wena uYohane you never had the chance ukubana uhlale noYesu Kristu ngeemini zakhe zokugqibela. Now it is your chance that we season by season and every aspect the trials and tribulations that are coming forth in your life uzikhomarise ngelizwi kuba thina safelwa. It is very important how umuntu omtsha kule ndawo sikuyo ngoku siyazi uba ugqityiwe. Siyazi uba ugqityiwe. Ubana siyaqaphela ugqityiwe yaphinde yavezwa empini. Xa uyolwimpi uyaphinda umaster athi ebantwini bakhe ugqityiwe. Nathi sibalele besidlwayo trials and tribulations coming forth in our lives. Kodwa masingagqibi thina masibe zi-conquerors. Kuba kaloku uYesu Kristu when he shouted that ugqityiwe is finished wayengathethi ukuba ehlulekile kodwa wayethenda ukuba enqobile. Wayenqobile uYesu Kristu kule ndawo. Nawe uyanqoba ngamandla kaThixo. Le ndawo ukuyo akusange-mistake. Icebo likaThixo ligqityiwe. uYesu Kristu uthunyelwa nguThixo. Iimfama ziyabona, izikhwala ziyahamba, abagulayo bayaphila. Icebo elo Nkosi yami ngicela uncede. Izigaba ngezigaba ubana siyaphinda siyabona kulokhu kugqityiwe eBhayibhileni. Kulapho izithaka nezithakazi xa zisebenza yafala kumuntu. Kulapho izithakazi xa zisebenza under their master kuzawufika umuntu wakwabo isisalanisa wabo sizomkhulula njengomuntu wakhe. Ekumkhululeni kwakhe sizawukhupha imali kuba kaloku isitaka siyasebenza. Ekukhupheni kwakhe imali esi sitaka it is meant that lo muntu wakwabo xa ezomkhupha akhuphe imali. Ekukhupheni kwakhe imali the master when esiya kulowo ukhutshiweyo usindisiweyo wasindiswa kwakwabo. Kuba siyayibona relation yokubana abantu bakaThixo ngabantu abenza into ekufezela inyenzelwa efuna uThixo. So kule ndawo ekugqityweni uyala umaster kwisithaka afike athi kwisithaka umzamo uzamile, umsebenzi ugqibile, ugqityiwe. Ukubana uyayi-understand the concept of slave, you understand that xa kuthiwa ugqityiwe meaning wena kokukhobo ubukade phansi kwabo uyasuka. Xa ugqityiwe wena kuba abantu bashiyekile, kukhona abantu ozobashiya ukhobokeni kanti kusindiswa wena kugqityiwe. Kukhona abantu okushiyeka ukhobokeni kanti wena kugqityiwe. Kukhona abantu ukukhula nabo bona bashiyekile ukhobokeni bakuba zii-drugs ngoku abantu ngaphansi kwecinzelelo lwengqondo
ngoku